Bueno, esto es un video mostrando cómo reparar una batería de una laptop. Ya la batería la tengo previamente desarmada. En caso de que no sepan cómo hacerlo, pónganlo en los comentarios y luego les mostraré, subiré un video diciendo cómo hacerlo y lo etiquetaré. Bueno, comencemos. Vemos que la batería consta de 3 sesiones de pilas. Cada una de ellas tiene un valor de 3 voltios, 3, 6 y 9, con diferentes sesiones. De aquí se van 3, de aquí van 6 a la batería y de aquí van los 9 completos. La batería, a veces al descargarse, forman casos porque siempre tienen que estar niveladas todas. Un ejemplo, tienen que tener si tienen 9 voltios, tienen que tenerlo 3 cada una. Si tienen 6, tendrán 2 cada una. Esto sucede cuando la dejamos guardada mucho tiempo. En este caso, yo con un coatín soldé, en el positivo soldé un cable rojo y en el negativo le soldé otro cable negro, que se ve aquí. Luego, con una fuente de 9 voltios, como esta de transformador, previamente rectificado, lo tengo enumerado. Este es el negativo y este es el positivo. Luego lo colocamos de igual manera en la batería, el positivo con el positivo y el negativo con el negativo. Lo dejamos unos 40 minutos cargando la batería para que se estabilicen todas las celdas. Luego de que se estabilicen todas las celdas, lo que hacemos es ponerle la batería a la laptop. La tapamos y se la ponemos. Eso revivirá automáticamente tu batería. Cualquier duda, déjala en un comentario y así sabrás cómo hacerlo.